hruai, nang cu ka nunnak ti na sinak hnga a caan ah hling le so lakah na ka hruai, nang cu ka himnak ka phaw na sinak hnga ka ca an ṭha dih na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka ca an ṭha ka ca an ṭha dih na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak horkuang chung na ka hruai. Tuchun caan ah caan ṭha, caan duhnung a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu caan ah cun slide pahnihnak kha Atu caan ah cun tuchun i a kan pumpitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh, lunglawm tein kan in don hna. Cu khawh cun Nanmah nih khan van ka kalpiak te ko la mu le zaangfah tein le lunglawm tein kan in don hna. Tuni caan ah Bawipa thangṭhatnak kan ratmi hi stage show zoh ah si lo, puai zoh ah si lo, kanmah ca hrimhrim ah Pathian he naih tein kan um khawhnak ding caah kanmah ca hrimhrim ah Pathian thangṭhat ding ah a rami kan si timi te kha van chim ta ka duh i tuni a tlang thiang ah rak phan khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Cun atu ni hi nan theih bantukin Mother's Day nu le ni a si bantukin tuni zong hi nu le vialte a simi hna nu dirhmun ah a dirmi nan dihlak cungah upatnak kan in pek hna. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Nan retheihnak, nan ṭuan kun hawlnak, nan fale siseh, cawmken ding nan cawmkenmi hna cungah siseh, Bawipa nih a let caan thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh. Cu khawh cun atu cu mithar donnak si lai i state dang in a rak kan pumpi khomi bu Khrihfabu dang in siseh, hmunka kip in a rak tlawng i a rak kan telpi khomi nan um si si ahcun zaangfahnak tein van dir ta u law nan umnak hmun tein donnak kan van in tuah ta hna la timi te kha van chim ta duh. A kan pumpi khomi si a ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Ka lei khi nan um, ka zong he nan um, hika zong he nan um a si. Cu khawh cun state dang in Canada in ramdang in a rak kan pumpi mi Sute zong na um ahcun zaangfahnak tein rak kan dirpiak ta law Bawi Khrih min in ka han donnak kan van in tuah. Na kan Si a rak phan deuh rih rua lo maw, a dir cang dak le zei bantuk si zong a rak ngai thiam lo ti a dir cang zong si kho men le cuti si ahcun thawngthanhnak lei kha kan kal ko lai i thawngthanhnak ah khan hika zawn ah hin tuni pangpar pulpit pangpar a kan hlutu hna hi Pu Siang Cung Uk le Pi Linda Uk nih an nu Pi Pen Cuai a chuah camtuaknak lunglawmhnak Pathian sinah an chimnak a si. Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh. Cun Pi Ngun Hlei Sung nih Pi Ngun Hlei Sung an pa tleicia Pu Kap Hlei a liamtaknak hna kum khat a tlinnak a si i Bawipa sinah Bawipa ca an hlutmi a si. An nu farual in Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law lamhruai zungzal ko hna seh. Cun Pi Par Chin Tlem le nih a nu Pi Cia Tlem chuahcam tuak Pathian sinah lunglawmhnak an rak chim. Bawipa nih anmah zong thluachuahnak pe chin ko seh. Pu Tluang Lian le Pu Pu Ngun Zut Cin i an fanu Grace Van Dawt Par a chuahcam tuak caah pangpar an rak hlutmi zong a si. An Grace Van Dawt Chin Van Dawt Par zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Cu khawh cun pulpit dawh tein kan ṭam khawh pengnak hi nanmah bantuk hi bantuk i Bawipa sin i lunglawmhnak bia a chim thiammi Bawipa sinah lunglawmhnak a langhtermi nu le pa le nan dihlak unau rual nanmah dihlak ruangah hin hi pulpit pangpar hi ai dawhnak a si timi te kha van chim ta ka duh i zaanghlei cawi in zarhchiar te a kan ṭampiaktu kan nu le decoration group cung zong kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Cu khawh cun nauthar thlacamnak kha tuzarh hi tuah ding si ko nain Mother's Day he ai ton caah khan hmaizarh tu ah May thla ni 19 tuah si te lai i form phih dingah nauthar form phihnak ding caah khan Pu OS sinah ukcung pa Pu Thawng Lian sinah khan lak khawh a si la ka khan form phih khawh a si lai i May ni 19 ah campiak si te lai. Cu khawh cun ngaihchiatnak kan tong ṭhan, kan Khrihfabu nih lunglawmhnak kan ton bantukin ngaihchiatnak zong hi kan van ton ṭhan ve i kan chungtel a simi Pu Van Thang Van Ceu pa i hringtu a nu Pi Mang Hlei kum 81 nih Tlangraw khua ah mual a kan liam tak ti thawng kan theih. Nan ngaihchiatnak vialte Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Bawipa nih nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh timi te kha ka van chim ta duh. Cu khawh cun Women Ministry ṭhanghphawhnak program hi kum khat ah voikhat kan ngeihmi a si i nizan le ningani in ningani tu zarh kan hnu zarh ningani in khan thok si nizan zarhtani ah khan a dih le mah kha Reverend Kham Tin Uk hmang in tuah a si i khuaruahhar in Bawipa nih lam a kan hruai. A kan kan nu le hna zong Pathian bia in Pathian bia in theih an duhmi te le vei kha Pathian Bible ca nih fian lomi tete kha halnak an tuah hna i kan i nuam taktak khi si. Thlarau in a khatmi minung he cawnpiaknak i ti i chimh cawnpiak kha a rak nuam tuk hringhran. Reverend Kham Tin Uk zong Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko sehlaw kan nu le kan pa le a chuak khomi zong kha an tam hringhran. Atu lio cu high school graduation a si, cun college kaimi graduation a si, cu khawh cun vei ah wedding zong a si tikah khan now khi Khrihfabu lianpi kan si tikah kha vialte minung kha an chuak la ti hmanh khin kan rak ruat kho lo. Mah vialte minung khi thil ai ton tikah khin, sihmanhsehlaw minung a chuakmi zong kha kan ṭhahnem ngaingai. Bawipa nih a kan telpi hrimhrim, Thiang Thlarau nih a kan telpi. Nu le a ngaimi hna zong siseh, pa le a ngaimi hna zong hlawknak tampi kan hmu timi te kha van chim ta ka duh. Cucun hika zawn ah hin vei ah cun siamah sunsun te hi an puai hi hika zawn ah hin an kan sawm. Kan Khrihfabu dihlak in ṭhitum sawmnak si i Van Ceu Thang le Khrih sunpar siamah sunsun si nan van theih dih ko lai. Cuti ka zawn ah Sunday school siamah zong a kan ṭuan piakmi, ministry ah zong a kan telpi mi si i anmah wedding hi hmaizarh ah si lai caah khan pallo tein May thla ni 18 ah kan dihlak tein Khrihfabu sawm kan si. Kan dihlak tein an lunglawmhnak rak hrawmpi hna u si timi te kha van chim ta ka duh. Cu khawh cun kum 60 cung kha atu dih hin kum 60 cung kan nu le kha vei ah pulpit cungah kum 60 cung kan nu le hna le pastor dihlak, LEMMA staff dihlak le OC kan nu le kha pum dih ah lawi lo tein nan kan tan piak nak lai hman kan i thla hna lai timi te kha Bawi Khrih min kan in sawm hna. Kai lawm tuk. Tu cu Bible ca lei ah kan lut. Bible ca ka van relnak a si lai i mi hi Bible ca ka rel dingmi hi ṭhanghphawhnak zong ah siseh, nubu kan tuahnak zong ah siseh, ka lung ah hin a chuak tukmi Bible ca a si. Nan ngaih tikah lung vei ah Pathian thlacam bu tein rak ngai ve u timi te kha van cah ta ka van in duh hna. Thangṭhatnak hla Salm 100. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kanmah kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan dir hna lai i pum apnak Pathian sinah kan thinlung dihlak tein Thiang Thlarau kan sawm hna lai i cucun a donghnak ah keimah nih amen ka van tuah te lai. Hallelujah, cungnung bik Pathian Bawipa, tuni caan ah ka pa a kan telpitu hi Bawipa nangmah na si. Thlarau Thianghlim Bawipa, tuni caan ah hin Bawipa ka Pathian, ka pa kan nu le kan pa hna, Bawipa ka Pathian, hi biakinn thiang chungah a rak phanmi dihlak hna zong hi Bawipa ka Pathian, lungrethei ngai in a phanmi an um lai. Bawipa ka Pathian, lung awṭawm ngai in a rak phanmi zong an um lai i khuaruahhar vansan damlo bu in a rak phanmi zong an um ko lai. Bawipa ka Pathian, sihmanhsehlaw nangmah an in duh ruang le an in ṭihzah ruangah hi biakinn chung an rak phanh tikah hin Thlarau Thianghlim nangmah nih Bawipa ka Pathian, an thinlung chungah bia ruah in ka pa daihnak hnangamnak in Bawipa ka Pathian, nangmah nih lam na hruai hna lai ca zong kai lawm. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Bawipa ka Pathian, kan program vialte hi Bawipa nangmah thangṭhatnak hmun a si bantukin Thlarau Thianghlim na kan telpinak lai zong Bawipa Jesuh min kan in sawm fawn. Bawipa ka Pathian, thawngṭha bia chimtu in siseh, hramthok thlacam in siseh, Bawipa ka Pathian, kan caan in siseh, zeizong vialte hi Bawipa ka Pathian, nangmah nih Bawipa na sunparnak ca ka pa rak hmang dih ko te Jesuh min kan sawm. Tuchun caan ah hin Bawipa kan caan a hram a thok in a lai dong, program a hram a thok in a lai in dong tiang zong Bawipa nangmah nih na kan telpi hrimhrim lai ti zumhnak kan nei. Bawipa kan in thangṭhatmi hi Bawipa ka Pathian nangmah na si caah nangmah na i phuan lai ca zong kan i lawm. Thawngṭha bia chimtu dingah hmuraka leidang vialte zong hi Bawipa nangmah nih na hman lai ca zong kai lawm. Kan program dihlak na kut chungah kan ap. Khamtu Jesuh min thla ka cam Pa le Pathian nung. Maw ka nunnak Bawipa. cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat u. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah kan sa ṭhan hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si Jesuh Khrih, Jesuh Khrih ka ruahnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam, ka zawtnak vialte, ka zawtnak vialte. van ruat ṭhan hna hmanh u sih. Hi vawlei cung i kan nunnak ah hin sual palhnak na khatmi kan si. Kan umnak vawleipi hi sual muihnak na khatmi a si. Na pum hi sualnak in a chuak ciami kan si dih hna. Hi tluk in sual muihnak vawlei ah hin khua kan sa ko na tein a kan dawt, vel a kan ngei, a kan khamh. Fapa Jesuh Khrih hmanh kha ui lawng na kan pek. Hi tluk in a kan dawtu a liannganmi Pathian Bawipa cu lunglawm te nih chun caan ah na le kei nih hin thangṭhat ka dai lai lo timi in Bawipa sunparnak pe ṭi ding in kan sawm hna. Thihnak nih a tei lo, a zungzal dong loin thangṭhatnak kan pek Bawipa. Kan ruahchannak hrampi. Kan ruahchannak hrampi. Ka teinak hriam na si. Ral lianngan tho hmanhseh, Bawipa kan ngei ca ka lawm. Aw muihnak ni kan kulh hmanhsehlaw, thihnak vialte an lo dih kan sinah na um cang. Vanphan. Thluachuah lingna vialte Bawipa nih co dih ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Thlacam hna usih. Nifatin kan nunnak ah dawtnak, velngeihnak he lam a kan hruai i a kan umpi zungzalmi kan biakmi kan Pathian. Ni ni chun zongah nangmah thangṭhatnak hmun ah nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek kan lung aa lawm na min thangṭhat in um ko seh. Sunpar le ngannak cu nangmah ta si zungzal ko seh. Nangmah thangṭhatnak hmun kan rak rat tikah kan kut lawng si loin kan ṭuan kan kawlnak chungah thluachuahnak na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh 1.5 million project caah siseh mission caah siseh harsa mi hna caah le thawhlawm tiin na sinah kan rak put. Hi chawva hna hi a thianghlimmi raithawinak bantukin kan cohlan piak law hi chawva kan hmannak ah hin ka pa nangmah sunparnak caah le nangmah ramkauhnak caah si khawhnak hnga hi kan hmannak hi ka pa nang nih kan zulhdawl piak law thlaw kan chuah piak ko sawh. Pechantu pakhat cio kan nunnak ah taksa thinlung thlarau damnak kan pe law nikhat hnu nikhat nangmah ah aa peh chin i fek tein aa tlaih i nikhat hnu nikhat na thluachuah relzia a thiammi fanu fapa kan siter law kan ṭuan kan kawlnak cio ah na thluachuah bongmal a let za in kan pe ko sawh tiah hi bia vialte cu a kan khamtu Jesuh Khrih na min ah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Na chuahsem ka in tuni tu caan tiang damnak le nunnak kan petu Bawipa a min thiang cu thang ṭhat le sunlawi um chin seh. Fale hna dirkam tu le zohkhenhtu cawmtu le lam hmuhsaktu hringtu kan nu aw na sunglawi tuk e fale ca na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasau in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang in thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Nilin ruah sur le khuasik hrial loin fale ca na ṭuan na kawl rethei thaba in rian hrang phuntling ṭuantu ka nu. Fimnak le thiamnak tam ngei lo hmanh law Pathian sin thlaza cam in fanu fapa ca thluachuah hal piaktu ka nu aw na sunglawi e. Pathian nih damnak ṭhawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah. Thluachuah za kan in halpiak hringtu ka nu. Hringtu kan nu na kan dawtnak hi na fale nih kan in cham kho lai lo. Pathian nih damnak nun kha saunak in pe seh. Na chungchuak fanu fapa tu le nih Pathian sin thlaza camin thluachuah kan in hal piak hringtu kan nu kan i lawm tuk hringhran e. Pathian nih damnak chawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu kan ngah. Tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Pathian nih damnak chawnnak nun khuasaunak in pe chin seh. Fanu fapa Khrihfabu thluachuah hal piaktu dingah tartlung tiang kan nunpi law techin fapar chan tiang i thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Thluachuah za kan in hal piak hringtu ka nu. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Caan ṭha caan duh kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si cawnnak kan peh ṭhan lai. Kan hnu kan cawnmi Cathiang chung i theih a har deuhmi timi kan kan peh ṭhan lai i Samuel cauk pakhatnak a ngan 28 chung i Saul nih Endor khua i ummi thitlawn thiammi nu hmangin Saul thlarau auhnak kong kha kan hnu ah kan zohmi si. I kan hnu kan chimmi cu hi thitlawn thiam tiah timi hi a taktak ah um dawh an si ko. A ruang cu Pathian nih Israel miphun hna kha Kanaan ram an luh hlan ah ralrin a rak pek ciami hna Leviticus a ngan 19 chung siseh, cucun Deuteronomy a ngan pa 18 chungah siseh, kha bantuk thitlawn thiam le hnam nei le bong zumh te hna kha nan hlawt lai tiah Bawipa nih a rak ti hna. Taktakmi hi a um dawh an si ko rua ti kha pakhatnak ah kan chimmi si. A pahnihnak ah a si kho hoimi cu hi Endor khua i thitlawn thiam zong nih Samuel thlarau a hmuh taktak tikah a ṭih tuk i a ai tiah kan timi kha hi nu hi thitlawn thiam ka si tiah mi kha rak deh hna in a si lomi pi kha rak tuah lengmang in phaisa kha rak la lengmang hna seh law sihmanhsehlaw tutan cu kha Samuel thlarau auh taktak tik i a hmuh taktak tikah a lau tuk i a au bia hna khi si kho ko hnga lo maw? Cucaah thitlawn thiam timi hi a min cu an um natein a taktak ah an tuah khawhmi theng va si loin hlenthawinak in an rak tuahmi zong khi si khawh si ko ti kha kan chimmi si. Sihmanhsehlaw Samuel ca pakhatnak 28 chung i a hmuhmi Samuel thlarau kha cu Samuel thlarau hrimhrim a si ko i Pathian nih zeitimaw in lam a awnh caah kha tithawn tiam nu mangin hmangin Saul sinah Samuel kha a hon kirter tami kha si. Cucaah Baibal ca kan zoh le bang a si si ahcun Pathian nih Saul a hlawtnak kong he pehtlai in zeitindah chanrelnak cauk pakhatnak ngan pahra a hme 13 ah Bawipa nih a ṭial ti si si ahcun cuticun zumh awk tlak a si lo ruangah Saul cu a thi. Bawipa sinah zumhtlak a si lonak cu Bawipa nawlbia a zulh lonak kha le Bawipa sinin lam hmuhsaknak kawl loin khuavang thitlawn thiam sin tu in lam hmuhsaknak kha a kawl i a hal kha a si. Cucaah Bawipa nih a thah i pennak cu Jesse fapa David sinah khan a pek tiah Chanrelnak cauk pakhat a ngan pahra a hme 33 14 ah khan Samuel a sual taktaknak pakhat cu Pathian nih thitlawn thiammi va fuh panh hna hlah u tiah a timi kha Pathian hmai Pathian sin tun kawl loin thitlawn thiammi sin tun a kawl caah tiah a ti. Le Samuel ca 28 ah kan rel cun Bawipa sin a kawl tak ko, Bawipa kha a kawh tak ko, sihmanhsehlaw Bawipa nih a chawnh ti lo caah khate khan thitlawn thiam hmangin a tuahnak a si. Bawipa cungah a sual caah kha ruangah khan Bawipa nih a thah ee tiah chanrelnak cauk chungah cun kan hmuh. Le kha Pathian tiah kha Samuel ca 28 chung i 13nak zawn i kha thitlawn thiam nu nih a hon hmuhmi kong a chim tikah vawlei tangin Pathian pakhat a hon chuah ka hmuh tiah a timi kha Samuel cu si ko kaw zeiruang dah Pathian timi fang kha a hman timi kha tuni ah kan hon zoh dingmi khi si. Le mak khi translation pawl pali ka hon lak piak a voi khatnak bik khi Hebrew si i khaka zawn Bible cang kha ka lak mi si. A sente ka tuah mi hi kha Pathian timi zawn i an leh mi te kha si. Le amah Hebrew holh cun Elohim, Elohim tiah kan timi kha si. Le hi Elohim hi khi a donghnak zawn te khi suffix kan timi khi plural in a dongmi si. A tam un mirang ah mirang ahcun s i dongh bantuk khin hika te khi im timi te khi um popo cun a tam khi si. Cucaah khi khi zawn te khi Bible calettu nih an leh tik poah ah a sining a context kha an zoh tawn i a caan caan cun Pathian God timi G ngan in a kan lehpiak caan um. Sihmanhsehlaw a context he hoih hin hika ah cun I see a God tiah Pathian kha vawlei tang in hon chuah kha ka hmu tiah kan ti te kha kan lehpiak mi si. Sihmanhsehlaw amah taktak hi cu G ngan zong in leh khawh si i G hme zong leh khawh mi khi si. Tahchunhnak ah hika zawn in kan Lai Bible ca zong nih Pathian pakhat tiah Pathian kha phi khi a hme in a kan lehpiak a kan ṭialpiak. Kawl ca belte ahcun phaya timi kha si le annih cun lower case upper case timi kha um hlah kaw Pathian paohpaoh kha khi phaya khan a leh ko hnga. Pathian ngan zong Pathian tak zong kha khi phaya khan leh ko hnga i Lai Pathian atu bantuk a chim hnawh zong kha leh ko hnga. I kha ca khan hika cun Pathian tiah timi hi zei khi dah a chim hnawhmi si tiah cun vancung heavenly beings tiah kan timi vancung i sermi paohpaoh tahchunhnak Genesis a ngan paruk kan zoh tik zongah Pathian fale hna tiah biafang a hmanmi zawn zongah khan khi Elohim khi a hmanmi si hin hi biafang hi hmanmi si i amah le sining hoih in tiah a herh ning ah kan lehpiak mi si. Tahchunhnak ah Jehovah Witness pawl kong kan i cawnpiak lio ah Johan Thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat chung i an lehmi kong kha kan chimh cang hna i Theos timi kha kan zoh. Cucu an i lak i ega tiah a kan leh an an nih an leh. Cucaah Jesuh Khrih kha Pathian tling si loin serchommi vancungmi pakhat bantuk ah an chiahmi kha a si. Kha caah khan hihi kha zawn ah Pathian ka hmuh tiah timi hi Pathian si lo mah Samuel ka si i vancungmi phundang cun khatlei kam i a kal cangmi si khan khi ti khin a kan lehpiakmi khi si dawh bik si ko rua ti kha chim ka duhmi si. Tikhin cun a caan caan ahcun khi Elohim timi biafang a hman tikah hin tahchunhnak ah uktu nawlngeitu Pathian aiawh in uktu nawlngeitu a hmannak zong khan a hman tawn. Hmaizarh Bawipa nih caan ṭha pek cun Salm 82 chung i Pathian kha Pathian hna lakah biaceih dingah hon ṭhutnak kong le cu Bible cang cu Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha a ngan pahra chungah Pathian hna tiah pei maw Bible ca nih an auh hna kha tiah a timi a van lakmi kha hmaizarh zongah kan zoh chap lai i Divine Council tiah an timi thlarau kong umtuning hi ruahnak nakin a rak thuk ngaingaimi a kau ngaingaimi si. Van pe deuh ahcun Lucifer kan timi Satan kan timi Satan kan timi zong hi min si lo kan ti title kha si kaw Satan timi cu dohhmang opposer ti kha si. Cucu vanmi cheuthum cheukhat kha Michael he a rak i do i a rak i kalpi hna kan si. Le a fiang kho ngaimi pakhat cu cu vanmi cheuthum cheukhat lakah cun amah Lucifer zong hi a ṭhawng cem si lo kho men. Amah nak ṭhawng vanmi dang khuachia ai cangmi tampi hi um khawh a si thotho. Cucaah khuachia ṭhawnnak nih hin tampi rian a ṭuan khawh ve. Nizan zong ah Bible study kan tuah kan naunu pakhat nih a ka timi Matthai dal sarih chung i Jesuh Khrih nih Ni hmanung bik ni ah ziah Bawipa na min in khuachia khuavang kan ṭhawl chung mi zong kan mizaw zong kan damter ṭung tiah a timi pawl hna kha kan thei hna lo tiah a ti te hna lai tiah a timi Pathian rianṭuantu ai timi pawl kha khuachia ṭhawl khawhnak an nei taktak khi reng mizaw zong damter kho taktak khi reng Mah kha Pathian sin a rami si lo khuachia sin tu na rami si. Khuachia zong hin zeimawzat ṭhawnnak hi a pek khawh ve. Lamkaltu ngan 16 16 chung zong kan hmuh bantukin limke khuavang a ngeimi nu nih hmailei kong zeimawzat a chim khawh ve bantuk khan a si. Le cucu Samuel a hmuhmi Pathian tiah timi kha khi biafang kha lakmi si vancungmi a si caah khi biafang khi a hmanmi si ti tu kha chim ka duh. Cun sihmanhsehlaw khatlei kam ah vawlei mi uktu hna a chim tik zongah khan khi Pathian timi kha a hman i cucu Salm 42 chung khi hmaizarh kan hon zoh te dingmi si. Pakhat te tu zeidah i ralring si ti ka duhmi cu ca kan ṭial tikah ka kan ṭial tikah Pathian tiah kan i cu Mirang alphabet ai cawnmi kan si tikah phi ngan khi vancung Pathian kong kan chim paoh cun phi ngan khi kan ṭial hrimhrim a hau. Phi hme a ṭialmi tampi kan um. Bawipa ti zongah bi ngan khi kan ṭial a hau. Bi hme a ṭialmi tampi kan um. Tahchunhnak hi Bible chung kan hmuh tikah Bawipa ti a nganmi lawng te a ṭial tikah khin L O R D a nganmi lawng te a ṭial tikah khin Tetragrammaton ti an timi Yahweh Pathian cafang pali lawng a ṭialmi a biafang zong kan chuah khawh lomi mu mah kha German an van i lak i Jehovah ti an lehmi khi a ngaingai te cun syllable pathum um lo mu khi pahnih si dawh bik si. Cucaah Yahweh ti ti dawh bik si sihmanhsehlaw cu zong cu kan theihmi si lo. A karlak ah grammar vowel um lo i cafang pali lawng a si. Khi khi paoh paoh ah kan cun mah khi khi a ṭial tawn kha ca ca kan ṭial ngai laimi kan ṭial tik zongah khi khi theih ngai a hau. Phi hme na ṭial si si ahcun van le vawlei sertu Pathian kha na ti hnawhmi si lo ti kha fiang kha ca caṭial zongah kan ralrin a hau timi te tu kha tuni ah kan cawn khawh mi seh law kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Si ahcun laksawng peknak ten caan kan von peh ta lai i nihin chun ah a rak i pum khomi kum 60 cung kan nu le dihlak kha zaangfah tein nan ṭhutnak tein von kan dirpiak ta dingah zaangfah ka von in nawl hna. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh law nun khuasaunak zong in chap chin ko hna seh. Nan dihlak te khan zaangfah tein mileng kan neihmi zong khualin Khrihfabu dang in a rak i pummi zong kha zaangfah tein ṭhu lo tein a cungah van kan kai piak dingin ka van in sawm hna. Cun laksawng a kan pek piaktu dingah OC kan nu le kha cungah van kai u law cun kan nu le kut a kan tlaih piaktu dingah khan senior le EP le vice chairman kha zaangfah tein cunglei ah van kan kai piak dingin ka van in sawm hna. Mah an van kai chung le laksawng kan i pek chungah khan nubu nih video clip te kan tuahmi um i mah kha nubu kan cawlcanghnak tete ah nan rak i tel khawh ve cio nak hnga mah te kha media lei nih khan zaangfah tein mah video clip te kha atu ah van kan piah piak dingin zaangfah ka van in nawl hna. Unau rual i rem te i khuasa ti cu zeitluk in dah an nuam. Harmon tlang dap Zion tlang cung i a hung tlami bantuk a si. Zion tlang ah thluachuahnak kan pe hna lai tiah Bawipa kan kam. Nupa unau zumtu kan dihlak Bawi Khrih ah cun unau kan si. Bawi Khrih ah cun unau kan si. Cungnung le Bawi bik e a ram kauhnak ca lungrual le tein le kan ṭuanṭi a herh. Kan ram le miphun le a damnak ding ca kan ngeih tiang sang u sih. Laksawng a kan lakpiaktu kan nu le si hna seh. Laksawng a kan pekpiaktu, kut a kan tlaihpiaktu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Si ahcun solo satu ding angun kha zaangfah ten cunglei ah van kan kaipiak ko law. Solo sak lio ah khan zaangfah tein kan nu le va a nei cangmi nu le dihlak kha zaangfah ten nan ṭhutnak ten van kan dirpiak u law. Mah kha kan nu le nih nan dirnak te laksawng an van in pek hna lai i mah an in pek dih hna hnu lawngah khan nan rak ṭhu te lai ti kha van chim ka duh. Bawipa nih chungkhar caah, fale caah thluachuah in pe hna sehlaw a ram kauhnak ah a sunparnak ah in hmang chin chin ko hna seh timi te kha van chim ka duh ka lawm. Hi lei ka ca sung bik ka nu na an ka tlun khoi te zu bang var man sang nak sung ka nu fale sui luchin to na si. Na dawtnak ni bang tlang, na nun zia pangpar do, na aw cawi. Zarti thiang bangin Maw kan nu, nan nun khua caan sau hram seh. Thlaza ka cam Pathian nih thluachuah in pe seh. Pathian nih thluachuah in pe seh. Chungkhar ca van thluachuah donghtertu nu thianghlim nu sunglawi bik na si. Nun chung na min sunglawi chin seh. Thih nun ka ri hringtu ka nu Nukhang thiam ti thlum petu nu Ka ca thisen thlen ti mitthli Voi zeizat tiang dah luang cang ee Tahchunh kho lo na dawtnak cham khawh ni caan um ahcun chan tampi tiang chan ka hau lai ee. Maw ka nu na nun khua caan sau hram seh thlaza ka cam Pathian nih thluachuah in pe seh. Pathian nih thluachuah in pe seh. Inn chungkhar ca van thluachuah dontertu nu thianghlim nu sunglawi bik na si. Nun chung na min sunglawi chin seh. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi Bawipa kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Happy Mother's Day. Nu le hla ṭha taktak in a kan sakpiaktu hna nu sem le a len si hna seh a ngun cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ka duh. Nihin ni ah keimah a ka hringtu ka nu zong kum 80 le kum 5 tiang Pathian nih damnak nunnak a pek rih caah Pathian cungah kai lawm tuk i hika hmun hin hringtu ka nu zong upatnak ka pek timi te kha hawihlan bik ah van chim ka duh. Tuzing caan ah nu le kong chimnak dingah tlangtar bantukin ka van i tarmi cu nan nu le hi rak kan daw ve ko u timi te hi si lai i ka tlangtar ka van luh hlan te ah khan nu le hna caah tlawmpal te van chim ka duhmi cu phungthluk bia dal 14 caang 20 le caang nganak ah nufim nih inn kha an sak i nuhrut nih anmah kut lila in an ṭhe timi te kha van chim hmasa ta ka duh. Vawlei cungah a ṭhawng bikmi dawtnak le velngeihnak le zawnruahnak thazaang hi nu le sinah hmuh khawh a si an ti. Mirang phungthluk ah hin nu le cu inn an si an ti. Cu tluk in a ṭhawngmi hriamnam le thazaang a ngeimi nu le hna nih hin kan vale kan fale caah dawtnak in kan inn hi kan sak i Pathian ṭihzahnak le Pathian bochannak in cu kan inn te cu kan rak kilven i nufim bantukin innchungkhar ah vale le fale caah zumh a tlak in inn ṭha te dawtnak in a satu ding kan rak si. Cu si loin vale le fale zawnruahnak zong ngei lo le dawtnak i tel lo pi in kan vale cungah chikkhat kan lung a dongh sual le chikkhat kan thin a han sual ruangah kan fale zawnruahnak zong ngei loin thintawinak in kan nunnak caan kan van hman i kan thinlung lungdang hna kan ngaihtak hna le lamdang hna kan pialtak hna tikah khin kan fale hi vawlei ah an riangvai i ngakṭah bantuk in kan canter hna lawng hmanh si loin an thlarau tiang in khin hell ah a thla khotu kan si. Mah caah cun nu hrut bantuk in innchungkhar mah nih sakmi inn kha a ṭhetmi kan si nakhnga lo le nufim bantuk in innchungkhar khar ṭha a ser i dawtnak in a kilvengtu kan si khawh nakhnga CEBC kan nu le vialte Bawipa nih thluachuah kan pe chin ko seh ti kha van chim ka duh. Lainu vawlei cung nu vialte lakah hin Lainu hi dah a tem ing bik le rianhrang a ṭuan bik kan si la tiin khin ka ruah. An um cio hmanh ah hin an tam hrimhrim lai lo. Lainu tluk i a tem ei ingmi le rian a tammi le rianhrang a ṭuanmi hi cu vawleicung miphun nu lakah khin an va um ko lai nain an um hmanh ah khin a tam bik hi cu an rak si hrimhrim lai lo tiin zumhnak ka ngei. Laimi cu kan si a fak, kan ram a har, sifakmi kan si tikah khan kan lo a thlomi kan si. Cu nifatin in lo thlawh fur thlu lo le fur thlu lo le ṭhal thlu lo in nilin le ruahsur zong kian lo in lo a thlomi kan si. Cu lo kan thlawh ahcun lo lam kan kal hlan ah siseh, kan tlun hnu ah siseh, ṭhut le tumui hmu lo, ṭhut le tumui hmu lo an ti kan nu le nih cun i din lo bakin innchung tangah a cawl pengmi ai din bak lomi hi Lainu hi kan si. Rawl kan chum pa, vok rawl arka kan ti, thingluh far ceh kan ti, fang kan thim, kan su pah, a herhmi rian a tam ning kha vialte kha nu nih kan i khinh, thing kan phor pah. Kan re a theih ning le kan temh kan in ning hi ramdang nu nih salim bek he motor an i mong i nifachiar saṭal tak i shopping an kai can ai ah khin kan nih Lai nu nih cun nifatin te hi sei le seihnam i bei in hreitlung le namtong le tuhmui le tiah nifachiar lo lamtlang a tlaimi Lainu kan rak si. Khatluk in innchungkhar caah vale kan in dawt hna ruangah khan temhnak le innak vialte retheihnak vialte a rak ingtu kan si. Cucaah cun kan pale hna sifah an hrawmpitu hna, sifahnak an tuarpitu hna nan nu le hi rak kan daw hram ko u, rak kan daw ve ko u ti kha van chim ka duh. Cucun fale sinah van chim ka duhmi cu atu i a cung i ka chimmi vialte kha fale kan in pawi hna bu in nan nu le nih kan tuahmi a si. Hnuk kan in dinh pah hna le kan in puak pah hna in kha vialte rian kha nan nu le nih rak ṭuantu kan si. Vawlei cungah dawtnak lakah a sang bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawleicung mi vialte caah a thisen luang in a nunnak liam in vailam cungah a kan tlanh le vawlei ah hnangamnak zalonnak kan hmuh khawh nakhnga le thluachuah kan co khawh nakhnga le vancung khua ah zungzal dong loin zungzal nunnak ram phakter dingah Jesuh Khrih nih a nunnak in a kan tlanh bantukin nu le hna nih hin kan fale kan in ngaih hna nak ah hin thisen tampi kan thisen tampi a luan a luang hnu ah kan in hrinmi hna nan si. A cheukhat nu le cu fahrinnak in nunnak a liam behmi zong hi an um. Kan nunnak in kan in cawk vemi hna kan fale nan si. Cucaah cun nan nu le hi rak kan daw ko u timi zong kha van chim ka duh. Kawl phungthluk ah Kawl nih an chimmi bia te ka duh ngaimi cu mi ba mi ji taset ta tami sin ye tatet an ti. Nu le pa mitthli dor khat kha fanu le fapa hna caah nun chung sifahnak a si ti si. Kawl khi Pathian a biami an si lo nain Pathian a zummi an si lo natein nu le an upat hna ning khi nu le an dawt hna ning khi a biak bak in an biak hna. Nu le ngaihchiatter cu an ṭih tuk, thluachuah hmuh lonak si timi kha an i fiang tuk. Baibal ca zong nih a timi cu phungthluk bia chungah a nu kha a tar tikah a nehsawh i zei ah a rel lomi le a daw lomi chiat a serhmi cu a ruak kha ramlak nelrawn ah khin hlonh siseh law a ruak kha langta nih ei si ei hna seh timi khi a um. Cafang ka van palh sual ahcun rak ka ngaithiam u. Baibal ca zong nih hin fale nih nu le dawt le nu le upat hi a rak kan fialmi si. Nihin ah nu le a nung rihmi kanmah nu dirhmun i a dir cangmi hna zong nih kan nu le dawt hi kan rian a si i kan fale zong nih nan nu le nan kan dawt ding hi nan rian hi a rak si ve ko timi te kha van chim ka duh. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan Johan dal 14 caang 20 le caang ruknak ah a thih lai te ah khan a nu a dawtnak le a siaherhnak te kha Baibal ca chungah kan hmuh. Ka nu hi ka thih tak tikah hin a rak tuar tuk la, ka zun a rak ngai tuk la, a li a leng tuk la timi te kha khat tluk i a temh bu le a in bu minung mui hmai hlen lo lo lak tiang in hremnak a tuar hnu le a ruh rang lawng ti a tan hnu le vailam cung i ai tar bu te ah khan a dongh biknak ah a sia a herh bikmi hi hringtu a nu hi a rak si ko. Vailam cung tein a donghnak ah Jesuh Khrih nih a chim tami cu ka nu na pawngah na fapa a um kha a ti. A dawtmi a zultu kha a van hmuhsak ta i a zultu pa zong kha khaka khan na nu a um kha tiah a rak chim ta. Jesuh Khrih zong nih hin hringtu a nu a li a len laimi le a tuar laimi le a ngaih a chiat laimi hi a thih lai tiang zongah hin a rak ruat kho hrimhrim lo. Mah caah cun kan dawtmi kan fale hna nan nu le hi harsa tuk atu lio i lai lei dirhmun i kan rak dir lio i kan har ning le kan temh innak kan vialte ka chimmi kha caan um sehlaw Lainu kan temhnak hi cu chim ahcun nazi pakhat ah hin kan chim kho la lo. Mah tluk in khin Lainu hi a rian a tammi le a re a theimi le a rak ṭuanmi a rak paammi kan rak si. Kha vialte kan si bu te ah khan sifah bu tein harsat bu tein retheih le thabat bu tein kan rak in cawm kan rak in ken ve mi hna nan si. Nan cut nan zat hnu ah hin nan nu le hi rak kan daw ve hram ko u timi khan ka bia ka donghter. Tampi kai lawm. Kan zatein a liam khomi paoh upadi zahnak he dir ding kan sawm hna. Thank. Kan rel dingmi Lamkaltu a ngan 33, 26 in 33 tiang kan rel hna lai. Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun rel hna usih. Ka u le ka nau hna, Abraham tefa hna le hika i a ummi Jentail mi vialte, Pathian a biami hna, hi khamhnak bia hi kanmah hi pei pek kan si cu. Zeicahtiah Jerusalem i a ummi hna le an hruaitu hna nih khan amah cu khamhtu a si kha an hngal lo i cu hleiah Sabbath fate an rel lengmangmi profet bia hna zong kha a sullam an hngal hna lo. Sihmanhsehlaw Jesuh an thahnak thawng khan profet a biater hna. Annih nih thah awkah aa tlak tinak caah bia an hmu kho lo nain Pilat kha kan thahpiak ko tiah an nawl. Amah kongah Cathiang nih a chimmi vialte a tuah dih hnuah vailam cung khan an ṭhumh i thlan ah an vui. Sihmanhsehlaw Pathian nih mithi hna sin khan a thawhter i amah sin i Galilee in Jerusalem tiang khual a tlawng tawnmi hna sinah khan voi tampi a lang. Annih cu Israel mi sin i tette an si. Cun atu hi thawngṭha hi nanmah sinah phakpi ah in ka ratnak cu a si. Kan pupa hna sin ka tuah tiah Pathian nih bia a ka kamhmi kha kannih an tefa hna sinah hin atu cu a tuah cang. Cucu Jesuh a nunter ṭhan hi a si. Cucu Salm fung hnihnak chung i nanmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ka si cang tiah aa ṭial bantuk khan a si. Vancung khua i a ummi min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi thla. Zapi thla kan cam hlan deuh te ah lunglawmhnak nolh ta kan van duhmi te um. Nihin tuzan lei ni sunglawi kan nu le vialte ni ah an van kan telpi khomi hika ah Reverend Za Ṭhio le Reverend Lawm Cung Nung, Pastor Tawk Lian, cun rili ral ah khual a tlawng i dam tein kan phak khomi kan Pastor Reverend John Za Thleng le hika Pu Siang Cung Uk a dawt ṭha pa zaangfahnak tein van kan dirpiak ṭhan ta u law lunglawmhnak ko na tuahpiak ta hna la pe piak nakin Van kan dirpiak ta u zaangfahnak tein. Se kan lawm tuk kan lawm tuk nan ṭhu kho. Sunglawi tukmi caan ah bantuk hin kan telpi mi ah lawmhnak tampi kan nei ti kha lawmhnak bia cucu nolh ta kan van duhmi cu si. Tuchun ah kum 60 cung ai pum kho lomi laksawng la lomi te kha zaangfahnak tein nu bu osi sinah inn zong a laksawng lak ṭhan a si ti kha zong cu thanh ta kan van duhmi cu si. Hitin thla kan cam hna lai. Tuchun cu nu vialte nan ca thla kan cam lai mu. Ngakchia si zongah, mai nungak nan si zongah, cucun nutung nan si zongah, tar nan si zongah nu vialte nan ca thla kan cam lai. Cun pangpar kan hlutu chungkhar pali cu hna pahnih te lawng thla kan cam la mu. Cucaah cun nu vialte kha zaangfahnak tein kan dirpiak u law pa vialte nih thla kan campiak hna la. Cun thla kan cam hnu tu ah khan kan zapi kan dir ṭhan hna lai le hlasaknak kan peh ṭhan te hna lai mu. Zaangfahnak te nu vialte nih kan dirpiak ta u. Mino zong nan tel cu nu vialte kha pass lomi paoh mino zong kha hringtu nan si ve te ko la cu. Nu vialte nan ca khan thla kan cam hna la le pa nih khan atu ding mi vialte an ca khan mu thla kan cam piak hna la le donghnak kem tuah te ko lai. Pangpar kan hlutu dong li ca zong thla kan cam chih hna lai. Kan zate thla cam ko hna usih. Kan i thlacamnak kan ngeipiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan i. Thlacam hna si kan zatein. Hallelujah kan Pathian Bawipa na cungah kan lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuchun hi Bawipa a sunglawi tukmi nu le caan a si. Cu nu le caan hna zongah kan nu le vialte nih caan hmang kho ding in caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan lawm na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian hika a dirmi vialte hna nu le vialte an caah Bawipa thla ka campiak hna. Sianginn kai liomi an si ah an siang kainak ah an cacawnnak ah fimnak thiamnak pe hna law Bawipa kan Pathian chungkhar an dir tikah chungkhar an zohnak ah nangmah nih ka pa telpi hna umpi hna law chungkhar ah pa ca pa le ca fa le caah thla cam kho peng mi le thluachuah halpiak khomi dirhmun ah sersiam ko hna tiah Bawipa an ca hrangah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cacawng lio siang kai lio mi an si ah Bawipa catang sangpi phakter hna law Bawipa kan Pathian Bawipa nu le pa nih hngatchan awk bochan awk in le hi Khrihfabu nih bochan awk hngatchan awk tlak in le nangmah na peng na ram caah hmanrua dirhmun an si khawh nakhnga tiang nangmah nih ka pa thluachuahnak ke lamhruai hna law zaangfah ko hna tiah an ca rangah thla kan campiak ṭhan hna. Oh, hallelujah, hallelujah, anung kan Pathian. Kan lawm tuk, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Bawipa kan Pathian calong si loin atu lio a nungak mi hna an ca zongah thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan Pathian, Bawipa va ṭha te nangmah nih pe hna law Bawipa kan Pathian mate cun inn lo an ser an siamnak zong ah Thiang Thlarau nangmah nih ka pa telpi hna zaangfah hna law umpi hna law aw kan Pathian mate cun nangmah nih an nunnak ram lam hruai hna law zaangfah ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian calong si loin Bawipa atu a dirmi hna kan nu lan ca zong thla kan cam ṭhan hna. Chungkhar ah kan Pathian a biapi tukmi an si. Bawipa kan Pathian hi kan nu le vialte hna hi Bawipa kan Pathian aw chungkhar ah Bawipa vale caah thla cam kho pengmi le thluachuah alpiak khomi le aw kan Pathian fale caah siseh he Khrihfabu caah thla cam kho pengmi le aw kan Pathian tu bantuk te hin mi dirkamh khomi dirhmun ah van dirter zungzal ko hna ti zongah Bawipa an ca rangah thla ka campiak hna. Jesuh na min ka palchuahnak ka pek hna. Thiang Thlarau zungzal an nunnak a telpi zungzal ko hna. Hi kan nu le vialte hna hi a biapi tukmi an si. Chungkhar ah ka pa anmah lo in ka pa siamtling lo caah chungkhar an cawlcanghnak vialte ah siseh, hi kan Khrihfabu chung an cawlcanghnak vialte zongah na siamtlinnak hrawmh zungzal ko hna tiah an ca rangah thla ka campiak hna. Kan Pathian ni ni tiang an cawlcanghnak kan zoh tik zongah Bawipa kan lawm. Thiang Thlarau lam na hruai ko hna. Khrihfabu ca siseh, chungkhar ah siseh, pa bik dirhmun ah ka pa na chiahmi hna zong kan hmuh tikah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan nu le vialte na dawt ciami hna, na zaangfah ciami hna lawmhnak bia ka chimpiak hna. Hi pi hmalei ca zongah ka pa tu bantuk te hin Khrihfabu nih awpeng nih tlang nih miphunpi nih hngatchan awk tlak in bochan awk tlak in le kan chungkhar cio ah hngatchan awk bochan awk tlak in le chungkhar ca kun in thlacam khomi le aw kan Pathian mitthli he Bawipa kan Pathian chungkhar ca temtuar khomi dirhmun ah sersiam zungzal ko hna tiah an ca rangah Bawipa thla ka campiak ṭhan hna. Kan Pathian ka pa nangmah sunparnak le ngannak ca zongah Bawipa hmang zungzal ko hna seh. Tu chun caan ah Bawipa he kan i a dirmi vialte hna kan nu le ca Bawipa kan si khawh chungin pa, pa rual hna nih thla kan camnak kan aw na kan ngaihpiak hrimhrim lai i kan nu le ca ṭha bik a ram bik lam na hruai ko hna lai ti kan ruahchan caah khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan in sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Kan zate kan dir kan dir hna lai. Vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha a dong dengmang ahcun thlacam pakhat. Thlacam hna sih. Hallelujah cungnung Pathian Bawipa tuzan tuzan lei caan zong Bawipa ka Pathian na salpa nih na bia phuan ṭhan cang lai. Bawipa ka Pathian minung hngalhnak pin lei ah ka pa zeizong vialte theitu Bawipa nangmah na si i Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa hi na salpa nih Bawipa na thawngṭha a phuan tikah hin Bawipa ka Pathian thlarau thianghlim na thuamh i Bawipa nangmah nih na phuanter duh bia na a phuan i Bawipa ka Pathian thlarau thianghlim in ka pa thawngṭha bia a chimmi vialte hi na bawmh lai na thuamh lai ca zong kai lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah sinin hngalhthiamnak le fimnak le ruah khawhnak chim ding zong hi Bawipa nangmah nih thlua rak chuah ṭhan ko. A ngaitu vialte hna cung zongah khuaruahhar kap hnihnak a harmi vainamnak in a har deuhmi na bia in Bawipa rak kan thuam ko tiah khamhtu Jesuh min thla ka cam pa le Pathian nung. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tlang thiang a rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Nihin ah Pathian bia kan rel colh ko lai i pathum ah hmun thum ah ka rel lai. Pakhatnak rel ka duhmi cu Hebru 11 23. Hebru 11 23. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le pa nih an thuh i cu a thuhtertu hna cu zumhnak a si. Fachuak thiam ngai a si kha an hmuh i siangpahrang nawlbia al kha an ṭih lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi cu lamkaltu a ngan pakua, lamkaltu a ngan pakua a hme 42 ah si lai. 41 in ka van rel lai. Peter nih a kut a hei chanh i a thawh. Cun a zummi hna le nuhmei hna kha a auh hna i a nung in an sinah cun a pek hna. Hi thawng nih cun Joppa khua kha a cul dih i mi tampi nih Bawipa kha an zumh. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathumnak ah rel ka duhmi cu Matthai ngan 15, Matthai ngan 15, Matthai ngan 15 a hme 25 in. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khukbil in a kun i, Bawipa ka bawm ko tiah a ti. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh ṭhan. Minu nih cun cucu a si taktak ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si, na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah nu le upatnak, nu le sunlawihnak ni a si. Happy Mother's Day ti zong ah kan ti lengmang i hi vialte nu le vawleicung nu le siseh, kan Laimi nu le siseh, CBC USA ram chung kan nu le si hna seh, hika CEBC kan nu le nan dihlak upatnak kan in pek hna, thluachuah zong kan in halpiak hna, thla zong kan in campi ve hna. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti hi hmasa bik ah van chim ka duh. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu zeidah a si tiah cun zumhnak in nu le hna, nu le hna upat pek ni si caah nu le hna zong hi zumhnak in kar a hlang khomi an si ve ti kha nan philh sual lai ti ka phang ngaite. Ceubawi nu e chim ah khan innchung innchung hrawnghrang i a buai tuk dingmi ah khan a kan vei ah an i ruat ruat tiah ka ruat le zumhnak bak in innchung zong ah nan buai lai i Pathian pennak zong ah hin innchung ah Pathian pennak chungah biatak tein kan buai lai ti kha ka van bawmh duh bia a si. Nihin ah hin zeicah tiah cun Pathian pennak timi hi pa lawng nih ṭuan khawhmi si lo cu. Cun Pathian nih rian a ṭuan tikah hin pa lawng kha a kan hmang lo. Nu zong kha a hman. Nu le pa kha a kan hman a kan hman ning tu cu ai dang cio lai e. Sihmanhsehlaw kha nu le pa a kan hmanmi te kha ai lawmhnak a si. Cu ai lawmhnak te cu nihin tiang hi minung a kan ser ka in mi nihin tiang hi a si. Cucaah cun nu le hmang zong in khan thluachuah tampi a luanter i pa le hmang zong khan thluachuah tampi luanter i innchungkhar kan chim si ahcun nu le va chung zong in Pathian thluachuah tampi a luanter i cun single dirhmun i a dirmi zong nih Pathian nih anmah le sining sining cio thluachuah tampi a liamter. Cucaah cun kan nunnak dihlak hi vulei thil van thil ti ah a thlenmi a si lo Bawipa nih nan dihlak hi kaan hmanmi hna nan si keimah sunparnak ca nan si lai cucaah cun zumhnak in nifate nan nung lai i zumhnak in thazaang nan la zungzal lai ti kha a kan cahmi cah lawng si lo a kan fialmi fial lawng si lo order bak a kan chuahpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible chung kan zoh tikah minthangmi tampi nu le kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin cu minthangmi pawl kha si deuh loin khana khana hi hna pawl hi minthang ngaimi an si. Abraham nupi te hna, Isaac nupi te hna, Jacob nupi te hna, cun David nupi te hna ti bantuk David a hringtu hi ti bantuk minthang tampi an um. Sihmanhsehlaw nihin ah hin khi minthang nakin minthang lo deuh ṭung i Pathian nih a hman pengmi hna kha an um peng. Kan Khrihfabu zong an si ko, minthang deuh timi a hmanmi hna tampi an um ko lai nain a kan hman deuhmi tam bik cu minthang deuh lomi, pulpit zong ah a kai huaha lomi, zapi hmai zong ah bia chim bal set lomi, mah le nan dirhmun kan dirhmun cio in a rak kan hmanmi kha tampi an um i cu hna kong cu hna dihlak aiawh in minung pathum kong kha chim ka duhmi si. Le cu hna cu zeidah ahodah an si ti ahcun Moses nu Jochebed timi Moses nu Jochebed cun fanu zawt ruangah Jesuh sinah a ra i voihnih voithum pi el tongmi nu Kanaan mi nu cun zumtu hmasa hna lakah a rak i tel vemi Dorcas. Mi tampi nih cun Dorcas min hna kan thei lo kho men. Kanaan minu kong hna kan thei lo kho men. Kumkhat ah kan nu le nih Moses nu min hi an kal le ka thei bak lo. An ka chim le cu hnu lawng cun ka va kawl le ka hmuh le. Cucaah cun a thei lomi tampi nan um kho men. Sihmanhsehlaw hi nu pathum hi kan zapi zapi hmai ah behind the scene khi inn hnulei behind the curtain tiah a timi puanzar pen hnulei ah a ummi dihlak i kan aiawh a si. Kan aiawh in nihin ah hin caan kan neih chung kan chim duhmi kha a si. Jochebed hi Exodus 2 chung kan zoh tikah Amram, Amram timi pa i a nupi si. Jochebed hi Exodus 2, 1 2 zong ah na hmuh lai. Exodus 6 20 zong ah kan hmuh lai. Number 26 59 zong ah kan hmuh lai i cun Hebrew ngan 11 a hme 23 tunai i kan relmi zong ah khan kan hmuh lai. Hmaan ai thlak khomi cu i thlak pah ulaw ṭha lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Jochebed hi nan philh sual lai ti ka phang. Zeicahtiah nangmah an aiawhtu a si, Pathian hmaika a kan aiawhtu nusal ṭha pakhat a si ve ti hi nihin ah hin van langhter ka duh i Amram timi an pa hi Amram a si i Levi miphun, amah zong hi Levi miphun a si ve i an pahnih in fa an nei. An fanu pakhat hi upa cem hi Miriam a si. A laipa hi Aaron a si. Moses a chuah hrawng ah hin mu a u le pahnih an um cang tinak kha si. Moses a chuahka hrawnghrang kha zei ruang ah dah kan van chim duh ti ahcun kha lio hrawng ah khan Egypt ram ah hin cozah thar an kai. Joseph chan in an ra i Joseph chan in an hong pem i Joseph kha Pathian nih a cawi ciammam i Prime Minister tiang ah rian a khinh i Egypt ram ah biatak tein rian a pek tikah an miphun zong kha Jakob le a fale rual zong kha minung 70 kha ka hmun ah khan an kal. Sihmanhsehlaw kum 200 hrawng a rauh hnu ahcun anmah Joseph te chan zong kha an thi dih cang, an fale chan zong kha tampi an thi cang i kha tikah kha lio i a uktu hna kha tuanbia kan zoh tikah Hyksos miphun an si. Hyksos miphun hi anmah Egypt taktak kha si loin ramdang mi an si ve. A rak ṭhawngmi an si. Hyksos nih khan Egypt ram kha an rak uk i kha lio hrawng ah Joseph le Jakob fale pawl khua an rak saknak kha a si ti kha tuanbia kan hmuhmi a si. Le Hyksos hi BC 1550 hin Amos timi Amos the First timi Pharaoh siangpahrang nih hin a rak tei hna. Amos the First siangpahrang nih a tei hna i a dawi hna. Hyksos pawl an dawi dih hna. Le Hyksos chan i Egypt ram i a hong pemmi miphun dang tam mi zong kha an i tel i kha Hebrew pawl kha a zoh hna tikah Amos nih khan hi hna hi an karh tuk, an karh ning zong a rang, cucaah cun anmah hi kan hrem hna lai ti i khakha hrem an thoknak kha a si. Hrem an thok hna i an hrem hna. Cu pinah rian hrang an ṭuanter hna i hremnak an tuah pinah zeidah an tuah? Hebrew mi paoh nih pa an fapa an neih ahcun nan thah hna lai ti. Kha lio chan tein khan nurse pawl hi anmah Hebrew mi lila si dawh an si. Cucaah cun nurse pawl i an lu bik pahnih kha Pharaoh siangpahrang nih nawl a pek hna i nan thah hna lai tiah nawl a chuah. Mi tampi Hebrew ngakchia tampi kha tuanbia kan zoh tikah Nal tiva ah hlonh an si i tisar tam nih an ei e ti kha kan hmuh. Cu lio hrawng te cu Moses hi a rak chuahmi a si. Le hika in pahnih te kan nu kan tu chan zongah a van i pehtlai ngaimi cu Pharaoh nih nawl a chuah le nawl a zul duh lomi civil disobedience movement a rak tuah hmasatmi hi nurse pahnih hna hi an si. Nurse hna nih hin Pharaoh nawl hi zul loin Pathian kha an ṭih deuh caah a ti. Thil dang thil dang ruangah si loin Pathian an ṭih deuh caah Pharaoh kha a nawl zul loin Hebrew pa pawl kha an chuahter hna ee a ti. Pharaoh zong nih cun a theih i a auh hna tikah zei in ti kha Hebrew mi cu an kan auh ah khin annih cu nau neih kha a rang tukmi an si caah rang tuk in an nei le kan va phanh ahcun an chuak diam cang le thah man an si ti lo ti khi si. Pahnihnak ah sorry pahnihnak ah CDM a tuahmi cu Moses nu le pa hi an si. Hebrew ngan 11 23 kan zoh tikah fiang tuk in a chim. Thla thum chung bak an thuh e ti. Pharaoh hi ṭih a nun ve ning cu an hmurka hi dawh nawlbia si cu. An bia ka khat hi nawlbia si. Hi nu hi thi seh ti ahcun a thi bak. Hi pa hi va that u ti ahcun thah bak a si. Cu tluk i nawl a neimi committee zong biakhiahnak um lomi ruahnak petu zong nih biakhiahnak nawl neih lomi dirhmun an rak si nain kha vialte kha ṭih lo tein zei ti kha Moses cu michuak thiam ngai a si i siangpahrang bia-al zong kha an ṭih lo ee ti. Kha lio chan i siangpahrang bia-al cu ṭihnung taktakmi. Nihin kan dirhmun kan sining in kan zoh si ahcun uktu hna i bia-al kan hei ṭih ning, kan ral a hei chiat pah ve ning hei tuak tikah khin Moses nu le pa an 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 mak tuk ning hi khuaruahhar si. Moses nu le pa hi an mak taktak. Hi hmanh ah hin innchungkhar ah fiangmi cu nu le nih biatak tein nan dirpi mi dawh kan dir ve cu. Mi hmai hin kan chim ngam deuh lo le si. Nan hnu hi kan in zulh ko hna cu kan nu le pawl hi. Cucaah cun Amram zong nih hin a fiang komi cu Jochebed hnu hi a zulh lai. Hi pa hi, hi pa hi Moses timi pa hi kan kan that lai lo. Nal tiva zong kan hlonh lai lo. A zei si zongah siangpahrang nawl hi kan al lai tiah an nu nih hin fek ṭhup in a ti bak hrimhrim lai. Cucaah cun thla thum chung kha an thu e ti. Thla thum hnu zongah hin an pa i telnak hi um tuk lo cu. Zeicah si an nu nih khan bawm te a ser le Nal tiva kam te a tuah i zeidah a tuah rih? A unu Miriam kha scholar pawl cun kum ngan kum sarih hrawng si lai an timi nu kha kha nu te kha a conghter. Miriam zong hi a mak tukmi cu ka upat taktak. Kum nga kum ruk kum sarih te nih khan siangpahrang fanu ai kholh lio ah bia bak a va ruah cu hei tuak hmanh u. A ral ṭha taktak. Bia va ruah, a va chimh. Hi hihi Hebrew fapa si lai, Hebrew fa si lai. Cah cun aan cawnpiaktu in kawlpiak ning law na duh maw ti cu. Le kha kum sarih nu te nih khan kha bia kha zei ruangah dah a chim ngam hnga? A ralṭhat bia a si ko bu ah ahodah a hnu lei a um lai? A nu kha a si lai. Jochebed kha a si hrimhrim. Tihin na chim te lai timi kha. A pa ai tel ti cu kan hmu lo le a tel zong cu ai tel ve lai nain Jochebed kha credit kan pek bak hau. A fanu bak kha kha bia kha ruahter le a van chim taktak le a sining te a chim le a nu kha a va auh le Jochebed kha dakaw Moses conghramtu a cang cu. Hallelujah. Pathian khuakhan ning hi khuaruahhar a si ti. Pathian khuakhan ning khuaruahhar si ti. Kan nu le zong hi i zoh hmanh u. Kan Lairam mi nu le dirhmun kha van i zoh hmanh u. Hi ka i nan dirhmun hi i zoh hmanh u. Pathian ai cawisan ning hna hi kha khuaruah bak a har. Pathian i an cawisan ning hna hi nihin chun zong ah hin nan khuk i bil law Bawipa kan i lawm tuk e kan nih nu rual hna hi hi tluk in na kan cawi i thluachuah na kan pek i nangmah khuakhannak hi a mak tuk e ti hi kan chim hrimhrim ding a si. Pa le nih kan in thangṭhat tawn na cu thangṭhat ziam in kan thiam lo cu a ngaingai ti ahcun a leih hi a thei lomi dawh kan tam tuk cu keimah tel in hin a leih kan theih lo ning a leih kan theih lo ning hi khuaruahhar si. Khi vialte zong khi kan ngaithiam ve u. Fale zong nih nu le kha upat pe hna u. Pa le zong nih upat pe chin lengmang u. Upat pek kan thiam lo hmanh ah si hna hlah u sih. Upat pek kan thiam lo zong ah sik ding si lo. Kanmah lunglawng kan i rinh ding si lo. Psychologist pawl nih an chimmi cu nu cu an thluak hi Pathian nih tam tuk in a ser hna ti cu a khaan tam tuk an nei ti bia pakhat an chim ah khin khatlei an ruat kho ti pa cu si lo cu nan ka zum lo ahcun Kroger ah khin va kal u caan in ṭial piak mi hna khan na va cawk lai na lawi lai cu si ko a dang zeihmanh um lo biakku nu cu si lo khakha caṭial hau lo bakin ah pakhat te kan caw lai ti le a kan zum lo ka ti le vei ah khat bak ka kalpi le lawi lei ah cun khat khat bak si ko kan ni pa pawl cu vei ah bounty va caw ti ahcun pakhat te kha hngap hngap kan va kal le kan va kawl le kan hmuh le adang zong kan ruat ti lo. Pathian nih thluachuah an pek ning hna kha ka chim duhmi si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nu le hna, zeitluk in dah Pathian caah nan i pek a hauh ve le zeitluk in dah kar nan hlan a hauh ve le zeitluk in aan cawimi hna nan si khi a fiang tuk cu. Moses nun ah a muru taktak Moses Moses kan ti hruaitu ṭha taktak vawleicung hruaitu zong cun Israel tuanbia va zoh tik zongah Israel tuanbia ahodah a ngan bik an ti cun Moses ti bak si ko. Abraham cu a kan hringtu a si asinain a kan hruaitu taktak cu Moses a si an ti cu. Leadership ṭuanvo a latu tak cu Moses miphun vialte a kan hruaitu miphun pakhat salcannak in ram kamhnak ah a kan kalpi khotu cu Moses a lian ngan tukmi Moses ti an ti zungzal an tuanbia. Sihmanhsehlaw khi hnu lei ah biatak te a dirmi nu cu Jochebed hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nu le hi aw nan min a than lo zongah a poi lo cu. Min lak hi pa le zong nih kan lak men ko lai. Asinain nanmah hi behind the scene ah hnulei ah puanzar phen in biatak tein thazaang a kan petu nan si ti hi hi fanu a dirhmun in a langmi a si. Moses a dirhmun khi vialte kan hmuh lai, kan chim cawk ti lai lo. Moses phar Miriam te hna, cun Aaron kha tuak hmanh u. Jochebed nih Moses lawng a ser lo cu. Miriam kha a ṭhanpi. Aaron kha a ṭhanpi. Miriam cu mi zeidah a si? Bible ca nih prophet bak a si ti. Kum 40 chung dakaw Moses a dirkamhtu bak si cu. Kum 40 chung bak ṭa le far, nu le va zong an si lo, ṭa le far bak Miriam nih kum 40 chung a dirkamh. Aaron a upa si. Nang ngakchia deuh tiah ka bia ngai tiah a ti bal lo. Aaron a mak tuk ve ning hi. Tlangbawi vialte a hringsortu cu Aaron si. Aaron tlangbawi ti. Pathian zong a cung a lungtling tuk. A ṭhiangṭhunh hmanh pei zan khuadei te li a corhter kha. Khat tluk in sunparnak a pekmi Aaron a si. Miriam, Aaron, Moses hi pathum hna fale pathum hna Zei ruangah dah hi tluk in hin an dir khawh hnga, hi tluk in hin hi bantuk ah an i chuah khawh hnga ti ahcun an nu Jochebed ruangah a si. An nu nih hin biatak tein Pathian ai tlaih caah a rak si. Kan kal rih lai. Kanaan minu Mathai ngan hlei nga chung na zoh tikah Kanaan minu kan hmuh lai. Kanaan minu hi a fanu a zaw. A fanu a zawt caah khan Jesuh kong a rak theih pah a si lai. Jesuh hi midamh khotu, a mitcaw hna, kebei hna, kutzeng kezeng hna a damter khotu a si lai tiah a min a rak thanmi kha a thei ve tu a si. Cucaah cun a va kal i ti voikhatnak a va kal. Ka fa zaw i ti kha si ko a tawinak kan chim ahcun. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a chawnh hmanh a chawn lo ee ti. Bawipa nih a chawnh hmanh a chawn lo ee ti cu. Sihmanhsehlaw a lung a rawk maw rawk hlah. A hal ṭhan, a hal ṭhan, a hal ṭhan. Voihnihnak zong a chawn maw? Voihnihnak cu biafak ngai in dawh chawnh aw. A zultu pawl Peter te pawl an si ṭheo ko lai cu. Anmah pawl nih cun hi kirter ko hi hna kan hnawh tuk hi au lengmang hi an ti. Voithumnak tiang a hal ṭhan. Zeidah a ti kha Bawi Bawipa bia hi a caan caan ahcun thlacamnak te hi rel lo ahcun ti uico uico te hna a van kan tahchunh tikah khin a bia hi a fak pah ve ko aw ti khi ruah lo awk khi a ṭha lo. Uico rawl, uico cu zeitindah bawi rawl i bawi kan eimi bawi bawi cabuai i ummi rawl cu zeitindah uico cu kan pek lai ti cu. Kanaan minu a mak ve ning cu nang le kei sialo kan i ngal diam la a tam cem hi cu kan i ngal dih lai a tam deuh hi cu kan i ngal dih lai. Zeicahtiah cun a phunhrang kho ngaimi kan si. A vei ah chikkhat te ah a ngawi kho ngaimi khi kan si le. Sihmanhsehlaw Kanaan minu nih a kan cawnpiakmi zeidah a si? A lungdong lo cu. Zeiti kha a fim ve ning hi Bawipa rawl cabuai i a ummi a ṭilṭawt a tlami cu uico nih an ei lengmang ko cu teh a ti. A mak kho tuk ti. Mak kho tuk. Bawipa ai lawm tuk le zei ti kha tunai kan relmi te kha si cu. Zumhnak a neimi nu, na zumhnak nih hin an damter cang eh. Na zumhnak nih hin na duhnak hi a tlinter cang eh. Na zumhnak nih hin an damter cang eh ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih hin voi tampi cu a kan hneksak ve cu. Na halmi ka halmi paoh hi hehchat tiah kan pe peng seh law kan lo cang atu ah hin. Kan halmi paoh a kan pek lomi hi Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na halmi ka halmi hi pe seh law zinglei na halmi zong na thei ti lo le zan ah van in pek hnga le na, na, nangmah le nangmah tu kha na, na olok chong hnga kan olok chong dih hnga. Zeicah kan thei lo cu Kan halmi zingka kan halmi zong kha kan thei lo, zanlei kan halmi zong kha kan thei lo. Mitkuh pa ṭukṭak na na halmi khi ai a mitkuh pa te a ba tuk le khoi a pek tun pe ning hei ti seh law kan lo chinnak tu si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhatnak cu a kan hneksakmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nifate kan nunnak i a kan hneksakmi te hi Bawipa i a kan dawt khunnak a si ee. Sunglawi tuk ee. Kal rih sih. Dorcas. Dorcas hi a konglam tam tuk kan thei lo. Sihmanhsehlaw hlanlio zumtu hmasa a si ti Peter te pawl an rak um lio ah zumtu hmasa a cangmi si ve. A chimmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun a caan vialte kha ti a caan vialte kha midang ṭhatnak caah midang bawmhnak caah midang dirkamhnak caah a hmangmi nu a si ee ti. Cucaah cun ruahlopi in a zaw i a thih tikah khan a hawile vialte kha an ngaihchia tuk. Numei a hawile vialte kha an ngaihchia tuk ee ti. An khuakam Joppa thlanglei deuh ah Peter a um kha an theih i Peter an va auh ee ti. Joppa hi atu chan i Jafar an timi khua khi a si tiah scholar nih cun an chim i khakha cu kan chim ti lai lo. Kha Dorcas a thih ti thawng theih in Peter a rat tikah khan zeidah a kan chim? Peter nih an ṭah len kha a hmuh. Jairus fanu a thi i Bawipa le Peter te pawl an va kal bantuk khan Peter cu Joppa a va kal i a ruak in a va phanh tikah ruak hummi lawng te kha an rak um, an ṭah. Midang ca nunnak a siangmi nu a si i midang kha a bawmmi hna a si ve caah khan ruak humtu zong an tampi an ṭah. Sihmanhsehlaw Peter nih kha ṭahnak le ngaihchiatnak pin lei ah khuakhangtu Pathian um ti kha ai fiang. Cucaah cun a va kal i thla a camh. Thla a camh i a nung olnak cun thla a camh i a nung. A nung i a hawile a ṭahtu hna vialte a inn i ruakhum i rami vialte kha a pek hna i cu pinah cu thawngpang cu Joppa khua dihlak kha a thang ee ti. A me 42 ahcun cucaah Pathian kha an zumh ee ti cu. Hallelujah. Pathian kha an zumh ee. U le nau hna hi nu pathum nih hin zeidah a kan cawn? Zei thil kan tonmi paoh hi Jesuh sinah kan ratpi a herh timi kha a kan cawnpiak. Moses a chuah lio zongah khan awlokchong vansang an um lai i khuaruahhar in an um lai i zeidah kan tuah lai tiah thil tampi lam tampi a tuaktanmi an um ko lai nain Moses nu le pa nih cun zeidah an tuah? Bawipa sinah an ratpi. An thilrit kha Bawipa sinah an ratpi. An thilrit kha Yahweh Pathian sinah an chiah. Bawipa sinah an chiah. Bawipa tihin kan si ko cang hi. Cucaah cun nangmah sinah hin kan ra ti kha pakhatnak ah an thiahmi si. Kanaan minu zong cu ṭhiamṭhiam. A fanu khuachia khuavang a tuah khotu a phunphun in damnak a tuah khotu tampi an um kha lio ah khan mitlehnak zong in siseh a dangdang zong in siseh hehchet ti a tuahtu tampi an um kha hna sinah khan kal khawh a si. Free in kan in dampiak lai a timi hmanh an um kho men. Sihmanhsehlaw kha vialte kaltak in Kanaan minu kha a fanu a zawtnak kha khoika dah a ratpi? Jesuh sinah a ratpi. Hallelujah. Jesuh sinah a ratpi. Dorcas a thi. Ei kha a ruak vui ko ne si tiin thil dang thil dang kha tuaktan loin zeidah an tuamsat? Pathian Fapa Jesuh he hmunkhat ah a ṭhu i a dir i biatak tein a cawlmi Peter an thinlung ah chuak te. Peter va auh ding kha an thin lo a chuak cu te. Hodah an va auhter hna hnga kan thei lo. Sihmanhsehlaw tlangval ṭhawng tampi an va kal lai ti kan theih. A fiang. Peter an auh. Zeidah a si? Jesuh sinah an thih an lohnak, an ṭahnak vialte kha an kalpi. Nihin ah hin pakhatnak ah kan cawnpiakmi cu le nau hna, na tonmi ka tonmi dihlak hi Bawipa sin kalpi hi a si. Hallelujah. Nu le hna, nihin ah hin na tonmi dihlak hi Bawipa sin na kalpi lo ahcun na thil a rit chin lengmang lai. Bawipa sin i na ratpi lo ahcun na thil a rit chin lengmang lai. Bawipa lawnglawng hi kan thilrit, zei bantuk thilrit na neih zongah, zei bantuk phun harsatnak, awlokchonnak, vansannak kan neih zongah kha vialte kan ratpi dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pahnihnak ah zeidah a si? Pahnihnak kan zumhnak hi Bawipa ai hngat zungzal hau. Kan ratpi lawng si lo, Bawipa ah hin kan caam lai. A riak in ka a lang in na kalmi kha na va caam lai. Olnak cun. Zumhnak in Bawipa sin i kan ratmi kha na dam na dam in na lawi ṭhan lai lo. Na dam le cangka in kha chungah khan fek ṭhup in na va dir colh lai. Kan zumhnak hi Bawipa kan hngat peng kha a biapi tuk. Jochebed zong nih Moses le dirhmun kha a vei tikah a kaltak maw? Pathian a kaltak hlei lo. Bawipa, kum za le kum 30 tiang hrawng a nungmi nu, a nun chung vialte Bawipa fek ṭhup in a dirmi si. Kanaan minu zong kha ai let lai ti ka zum lo, a konglam kan thei ti lo nain zeidah si? Bawipa fek ṭhup in a dir peng ko lai. Aw kha lio te ka fanu a rak dammi kha aw a mak tuk e, ai dawh tuk e. Kha pa cu zeitindah ka kal tak khawh lai ti kha bawi kha Kanaan minu nunnak cu si ko lai. Dorcas chinchin kha cu Dorcas le Joppa khuami zumtu chinchin kha cu thinak hmanh in van thawhtermi a thawhter khotu Pathian sinin an zam lai ti ka zum lo. Nihin ah nangmah le keimah zong voi tampi kan zam. Malaysia kan um lio kha tuak hmanh u, Kawlram kan um lio kha tuak hmanh u. Kan hnulei kum hra lio, kum 15 lio, kum 20 lio kha tuak hmanh u. Na zam le zam lo kha nangmah tein nai theih. Bawipa sinah na zumhnak kha a fek tak ma fek lo. Kha lio i kan sifah ning le kan har ning le awlokchong vansang kan um ning le hika hin nihin ah hin bani a kan pumhpi i Mirang Mirang holh in van chim te ko law. Thongkhat thonghnih le kum ruk ah a kan fuhtu nu a si. Atu tiang a kan philh lo. An pa a thih hnu zongah a kan kaltak lo. An pa kan hnulei kum hnih ah a thi. An nupa nan rak kan dirkamh. Kan theih lomi vialte ka zakhat i ka chimmi hi daw bani nih ka khat a chim le mirang nih cu an ngaih deuh cu a mak tuk cu kha bak kha si. Kha man tuk hawi ṭha kan neihmi kha an mak tuk. Zei ruangah dah hi muichia tete calbo tete hi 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 a kan dawt hnga ti awk tlak te khi dawh si cu. Ahodah an rak zoh? Pathian pe an rak zoh cu. Pathian mi hna an si, Pathian fale hna hi kan zohkhenh hna a hau an ti cu teh. Cu nunnak te cu nangmah le keimah zong nih kan thlau lo a biapi tuk. A thlaumi kan tam ko rua ti hi a ka ruahter. Keimah zong a caan caan kai tel ko lai. Kan thlau lo kha a biapi tuk u la nau hna. Zeicahdah hika hin a kan ratter i hika hmun ah hin fek ṭhup in keimah cungah hin dir peng hna seh. American an phanh zongah keimah cungah hin dir peng hna seh. Lairam an phanh zongah keimah cungah hin dir hna seh. Refugee dirhmun i an rak dir lio zong i keimah cung i chunzan i an rak ka auh bantuk khan hika ram ṭha i an phanh zongah hin keimah cungah hin fek ṭhup in dir hna seh ti pei Bawipa nih a kan duhmi si cu. Kannih cu kan tlamtlin le cangka hnulei hnulei ah kan tawn lengmang, kan zumhnak kan kaltak lengmang. Kan zumhnak khui ah dah ai hngat lai timi khi kan philh lengmang u le nau hna. Nihin ah nai tel sual a si ahcun nihin hi fek ṭhup in kir ṭhan caan si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Bawipa chungah khan fek ṭhup in kan um caan a si. Donghnak pathumnak ah zeidah a kan cawnpiak? Zumhnak cu Jesuh kammi a co. Zumhnak paoh nih cun Jesuh kammi a co, Pathian kammi a co. Jochebed nih a comi cu zeidah a si? A ngan tuk. A fanu Mari, Miriam, prophet pakhat ai cang. Israel tuanbia philh awk ṭha ti lomi Israel pawl tluk in hin nu a nekmi an um lo cu kan theih dingah Laimi nih hin kan nek pah rua hna tiah kan rak ruah le kan hruh deuh lio ah khan nai sai la atu tiang zong hi an si ko. Israel mi hi nu an nek tuk. Sihmanhsehlaw cu tluk i nekmi dirhmun hmanh ahcun Miriam cu a min an chim zungzal. Hallelujah. Zeicah? A nu nih pei fek ṭhup in Bawipa ai tlaih cu. Cucaah cun Miriam ah a lang. A fapa Aaron ah a lang. Aaron tlangbawi vialte khi Jochebed i a tufa lawngte an si. Moses hruaitu vialte, Moses hnu i a rami hruaitu vialte Jochebed fale lawngte an si. Zeidah si Bawipa nih bia a kamh hna i cucu an co. Kanaan minu zong Bawipa nih bia a kamh a co ve. Dorcas zong a donghnak ah cotu si ulanau. Nihin ah nangmah le keimah zong hi Bawipa biakamnak a cotu kan si. Kan co cuahmah kan comi tam tuk a um. Kan co laimi tam tuk a um rih. Nangmah le keimah a muru bik. Hi zumhnak pathum zumhnak cu Jesuh an fuh zumhnak cu Jesuh ai hngat zumhnak cu Jesuh kammi a co timi hi nangmah ca pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw indirect in nangmah kha an coter peng lai. Nifate na ruahmi cu pakhatnak midang an si zungzal lai. Others. Salvation Army thawktu William Booth, General William Booth nih zeitindah a ti a thih lai te ah Chicago ah hin General meeting pi an tuah i a thong sang in an um i anih cu a ra kho ti lo a dam lo. Sinain founder pa zeizong te a kan tuahpiaktu a kan thawktu na si caah bia pakhat in kan cah tuah ti an ti. Kha lio ahcun Facebook te hna um lo, Telegram lawng um. Telegram te kha a ṭial i zeidah a si? Others tiah a ṭial. Midang nan biaceih nan khuakhannak vialte hi midang ca siseh, nanmah ca maw va sanh dih lai ci, nan zal chungah maw i sanh dih lai ci, midang ca siseh tiah a cah hna cu. An lungtling cutining tein bia an khiah. William Booth a thi cang. Sihmanhsehlaw Salvation Army nih an tlangtar cu others ti kha si peng ko. Kannih cu thla kan cam hmanh ah dawh kanmah an kan thok lengmang cu. Hi ningzak tuk kan si ai. Thlacam zong ah kanmah an kan thok, kanmah tlamtlinnak, kanmah damnak, kan dam zungzal nak hnga kan ti thul. Zeitindah na dam zungzal khawh lai? Pathian nih a kan kamhmi si lo cu. Na rum zungzal lai, kan rum lai kan ti thul. Rumnak na zeitik hmanh ah a dongh tiang kan rum lai tinak si lo. Pathian kan theihmi hi kan rumnak si. Jesuh Khrih hi kan zeizong te a si ti hi others a timi cu si. Kan Khrihfabu zong hi kan i uah sual lai ti ka phang. Mi kan tam ruangah kan i uah sual lai ti ka phang. Hi inn le lo hi Bawipa nih a kan pek ruangah kan i uah sual lai ti ka phang. Kanmah chung lawngah hin hruang kulh phun in kan um sual lai ti ka phang. Nangmah le keimah nih thok a si. Kan peknak kong te hna khi zoh hmanh u. Tuzing ah Sa Zawn Si nih thla kan campi a chim. Kan peknak kong khi zoh hmanh u. Kan i tinhmi khi a niam tuk ee. Khi khi a niam tuk. Pakhat cio nih khi thla va cam hmanh u. Nai tinhmi khi 3.4 million cu minung thong thum caah cun a tlawm tuk. 1.5 million project cu a tlawm tuk minung thong thum caah. Thla va cam reng u ca chungkhar in pumpak in thla va cam reng u ca. Hi chung ah hin tal ah hin cun kai tel ve hrimhrim a hau ti te thla kan cam. Ya kan dirkamh lo. Kan ram ah hehchet tiah atu ah harsatnak kan tong. Ai mit ai chinhmi kan si sual lo ding a biapi tuk. A herhnak poah kan zuang ve hau. Zeicah hika hmun i kan um lio te i kan ram a buaimi hna hi Pathian khuakhan dawh a si cu. Pathian khuakhan a si ee. Zeidang khuakhan si lo. Nan chim tam ti zong nan ti men lai nain na fian hlan lo cu kan chim pei hau cu. Kan fian hlan lo kan chim hau. Kan pek hlan lo kan chim hau. Kan i tel hlan lo kan chim hau. Zeicah Bawipa nih a kan tinhmi si caah hin Bawipa tinhpiakmi hi kan nganh sual lai ti ka phang tuk kei cu. Bawipa tinhpiakmi hi kan nganh sual lai ti ka phang tuk. Nangmah ca lawng ah American na phan sual lai ti hi ka phang tuk. Nangmah ca lawng, nangmah rumnak, nangmah tlamtlinnak, nangmah sining ṭhatnak le cungcawinak le millionaire sinak lawng ah American hin na phan sual lai ti ka phang tuk. Bawipa ca tu ah kan phat a hau e. Bawipa ca tu ah kan nun a hau. Hallelujah. Ulenau hna, nihin i kan dirhmun hi cucu kan fian hau. Zumhnak cu Jesuh a hmuh. A fuh lawng si lo, hnek thuk in khaka khan a dir. Jesuh cung bak ah khan ai hngat. Galati ngan pahnih a hme pakul ah Paul nih zeiti 21 ah atu i ka nunmi hi cu keimah ca nunnak a pe i a thi a tho ṭhanmi Jesuh Pathian Fapa Jesuh Khrih cung i zumhnak in a nungmi ka si. Cu te cu pei si ko cu. Nangmah thu keimah thu kan nunmi si lo Jesuh cungah kan zumhnak hrampi fek tein kan bunh i kan kalmi kha a biapimi si. Sa Reverend James Sang Oi nih ca a ṭial i ka nu le ka pa kong khi a ṭial i ka nu kha min a bunh. Zei a ti ti ahcun Tlangkhua Dorcas a ti. A sullam khi ka thei lo. Ziah hihi zeidah a si? Dorcas zong cu ka rak thei bal lo cu. Kan rak poi ve ning pastor ka ṭuan hnu bak si le Dorcas ka thei lo. A mak tuk. Dorcas tu na thei bal lo maw ti thei hlah. Eh, lamkaltu pakua ka va rel. Ka van rel cu Dorcas. Asia tlangkhua Dorcas le hi Bible chung Dorcas cu zeitindah na pehtlaih ka ti le. A chimmi pakhat cu na nu hi Dorcas bantuk a si ti. Midang ca a nung ti. Fale pakua an neih hna le hi vialte cun a dam lo ning khi zoh hmanh ti. A dam lo ngai cu ka nu hi. Dam lo bak. Ka nu hi sih hmuh si le tlangkhua ka pa rianṭuannak ah ai ṭhialmi an si le. An nunnak kha ka van zoh ṭhan tik pastor ka ṭuan hnu khan study ka van tuah ṭhan deuh tikah khin a si tak hihi Dorcas bantuk pei a rak si ko hi ti khi a ka hmuhtermi um. Hleice i sasang oi nih a chimmi cu mihrut a dawt ning hna hi a mak tuk ti. Kan tlang ah khin a theimi tampi nan um men lai. Semthang le Nungmang timi unau an um le khi pum tlamtling lo deuh, lung tlamtling lo deuh khi an si. Annih rian ṭhabik cu khual tlawn bak khi si. Khual an tlawng peng khi khuachak in an i thawk le khi khuafo hrawng sihcang hrawng an i thawk le tlangkhuan khin zongte hrawng vei hrawng khi an rian cun zongte hrawng khi an hung kir ṭhan le cutin cun an um. An riahnak cu kanmah inn si. Chun ah hin annih cu an lut lo, zan ah hin an lut. Zan ah hin an ra le zan ah hin inn leng ah khin an ke hi hin an van hnur le fut fet fut fet tiah an ke an hnur le cangka in khin kan ngakchiat lio tiang si. Ka nu hi a tho le khah nan u le an phan cang cu a ti. Nan u le timi cu Semthang le Nong Mang khan si cu. Le a va auh hna inn chungah inn chung i raw ei kha an duh lo. Cucaah cun inn leng khan rawl a rak chumhpiak cang hna le cucun a pek hna. An ke a ṭawlpiak hna. Khi khuachung i ngakchia hnaptawh deuh paoh khi an hnap a hnawh piak dih hna. Le kha pawl tete kha tampi khi a kan hmuhsak tikah khin a si tak ka pu awi hi hi tlangkhua Dorcas na timi hi ana rak thiam ngai hi teh ti zong ah ka hei ti. Ka chim duhnak cu u le nau hna kan nu le nan biapit ning hi a rak si. Tampi chim awk nan nei cio lai. Le cucu Pathian nih an pekmi hna si. Hallelujah. Pathian an pek hna le zoh hmanh u. Cu Pathian nih an pekmi hna cu amah ah khin i hngat peng ko. Hngat chih peng ko. Hngat chih peng law kan co caan um lai. Kan co rih lomi zong um lai. Na ṭuanmi cu thil tampi um lai. Jesuh na fuh buin khin ramrian na ṭuan kho. Jesuh fuh buin ramrian kan ṭuan lai. Amen. Jesuh bu buin ral kan tu lai. Jesuh fuh buin pastor kan ṭuan lai. Jesuh fuh buin ministry kip kan ṭuan lai. Cun Jesuh ah kan i hngat peng lai. Voikhat one time lawng si lai lo. Zan khat ca lawng si lai lo. A lang in kal ai timmi zong kha zungzal caan na va riak colh lai. Bawipa sinah kan riak lai. Kan co caan um lai, co lo caan um lai, kan lungrawh caan um lai, na cal i an in peh caan um lai, an in mawhchiat caan um lai, na mualpho caan um lai. A poi lo, kha vialte kha kan co ni um te lai. Hallelujah. Cunglei ah khin pei zakhat zakhat in kan co te lai cu. Kha nunnak te kha nihin ah hin an kan cawnpiakmi a si. Minthangmi pakhat hmanh an um lo. Sihmanhsehlaw hnulei tein a kan dirkamhtu cu anmah an si. Nang le kei zong hi mi tampi zakhat ah 90 kua cu mi theih lomi zong kan si men lai. A bikin nu le hna mi theih lomi tampi nan um lai. Sihmanhsehlaw nan Bawipa cu philh lai ci lo. Bawipa fu u, Bawipa fek tein dir u, Bawipa an kamhmi hna kha co zungzal ko u ti hi nihin ah kan sawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Siseh, thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu nu le vialte an dihlak cungah siseh, a tlang thiang ah ra i thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cung le lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Zaangfahnak tein kan nu le kum 60 tu chun i laksawng a kan lakpiaktu kan nu le kha le nu bu OC LEMMA pastor te dihlak staff kha hmanthlak ta dingin zaangfahnak kan hmailei rak kan chuahpiak ding kan sawm hna. Zaangfah tein ka kan khual pawl zong kha hmanthlakpi kan duh hna caah hohmanh chuak rih lo tein kan pastor te kan khual pawl zong kha zaangfahnak tein.